Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Ale Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Marasi ni roha ma Ho di hami, TondiM Tondi Parbadia i ma na mangarajai ateate dohot pingkirannami be, asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Selamat ari Pentakosta na paduahon ma di hita. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di hita di pesta Pentakosta na paduahon di tingki on, i ma na tarsurat di buku Nehemia bindu 9, mamungka sian ayat 20 sahat tu ayat 31. Nehemia bindu 9 ayat 20 sahat tu ayat 31, tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Angkup ni i, nunga dibasabasahon Ho tu nasida TondiM na denggan i, marrohaihon nasida. Jala ndang diontong Ho mannamu sian pamangannasida, jala nunga dilehon Ho tu nasida aek pasombu uasnasida i. Pola 40 taon lelengna diparmudumudu Ho nasida di halongonan, asa unang hurangan nasida, ulosnasida pe ndang olo buruk, jala patnasida ndang olo marpurapura. Jala nunga dibasabasahon Ho tu nasida angka harajaon dohot bangso, jala nunga disagihon Ho tu nasida angka i sahat ro di partalpahan, asa nasida manoluk tano ni si Sihon dohot tano ni raja sian Hesbon, dohot tano ni si Og, raja sian Basan. Jala nunga dipatorop Ho anaknasida songon bintang angka na di langit, jala nunga diboan Ho nasida sahat tu tano naung pinarbagami hian tu angka ompunasida, ingkon bongotonnasida jala teanonna. Jadi nunga bongot angka anaknasida i tu tano i, jala nunga ditean nasida, jala nunga dipatunduk Ho maradophon nasida halak isi ni tano i, halak Kanaan i, jala nunga dipasahat Ho tu nasida tu bagasan tangannasida i, nang rajanasida, nang angka bangso ni tano i, asa bahenonna tu nasida guru lomo ni rohanasida. Nunga dipapatu nasida huta angka na gonting i dohot tano bosar, jala disoluk bagas angka na gok arta marragamragam, tole sumur angka na di dakdanak, porlak anggur, porlak ni hau jetun dohot hau na marparbue, tau sipanganon mansai godang. Gabe mangan nasida maradu bosur jala mokmok, gabe mangolooloi hisapna nasida marhite sian denggan ni basaM na godang i. Hape lam jungkat nasida, jala manggunturi mangalo Ho, jala dibolongkon patikMu tu pudi ni tanggurungnasida. Lam dibunui muse panurirangMu angka na manindangi dompaknasida, naeng manogihon nasida mulak nian tu Ho, asa mambahen angka gasip godang. Alai ni i, nunga dipasahat Ho nasida tu bagasan tangan ni musuna, angka na pasipalsipal nasida. Alai ia dung hagogotan nasida, mangangguhi ma nasida tu Ho, gabe ditangihon Ho nasida sian banua ginjang. Jala hombar tu asi ni rohaM angka na godang i, dilehon Ho tu nasida halak silehon tua, angka na paluahon nasida sian tangan ni musuna. Alai ia dung marsonangsonang nasida, mangulahi muse nasida mangulahon sogo ni rohaM, gabe dipasombu Ho nasida di bagasan tangan ni musunasida, asa diparhatoban nasida. Dung i mulak muse rohanasida i, mangangguhi ma nasida tu Ho, gabe ditangihon Ho nasida sian banua ginjang, jala dipalua Ho nasida hombar tu asi ni rohaM angka na godang i mansai jotjot. Dung i disuru Ho muse suruanMu mangapoi nasida, asa mulak rohanasida tu patikMu. Alai lam jungkat nasida marroha, jala ndang ditangihon angka tonami. Sai didatdati do mardosa dompak patikmi, angka na tama patupaon ni jolma nian, asa mangolu ibana. Hape lam dipaholang nasida abaranasida i, jala dipajogal tangkuhukna, jala ndang olo nasida manangihon. Hape pola leleng situtu sai dipaanjuanju ho nasida, jala marsipaingot ho tu nasida marhitehite tondim, marhite sian pamangan ni angka panurirangmu, alai ndang diparateatehon nasida. Ala ni i do umbahen dipasahat ho nasida tu bagasan tangan ni angka bangso marluatluat. Alai binahen ni asi ni roham angka na godang i, ndang laos sun siap nasida dibahen ho, jala ndang ditadingkon ho nasida, ai Debata parasi roha jala pardenggan basa do ho. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, songon dia do pandapotta manang pamingkirionta taringot tu pandohan on? Haru opat do pat ni horbo di sada tingki olo do tarrobung. Pandohan on i ma sada pandohan na sai somal tabege manang tahatahon. Molo tung tangkas tapamanat, boi do marlapatan pandohan on gabe: Nda tung na tinuntun nian mangulahon ulaon na sala. Marboha bahenon ma hita, nunga sanga tarjollung. Na gabe sungkunsungkun i ma hata marboha bahenon i do. Molo gabe tapangke do pandohan on gabe hata panimpuli manang kata kunci, gabe asing ma lapatanna. Jala gabe so jumotjot do jumpang na songon i. I ma, tung bangko ni jolma do mangulahon na sala, ala ndang tarpasiding so ingkon mangulahonsa. Dung i gabe sada hata panolopion ma pandohan i, laho manolopi pambahenan na sala na niula ni dongan. Manang pe gabe sada inganan partabunian manang parondingan di hita mangulahon hajahaton asa ditolopi dongan. Pinomat asa paula so diida manang so diboto dongan nian angka hahuranganta. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, molo hadapotan hita marsala, tadok ma, marboha bahenon ma da. Hape nian, na mangkungkupi dosa do hajahaton i do di rohana. Molo sai tapasomalsomal songon i, ndang adong be dokdok ni rohanta mangulahon angka na saragam ni hajahaton na umbalga. Alai, unang ma lupa hita di angka dongan, di pandohan na mansai arga on. Ndang olo horbo dua hali tarrobung tu sada godung. Lapatan ni pandohan on i ma, nunga sae be sahali gabe pangguruan, ndang ulangkononton be muse mangulahon na humurang. Ai parmaraan do i. Intap ni sahali do boi marboha bahenon, molo dung tarjollung. Lobi sian i hatangkangon manang jungkat ni roha nama i. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, dung tajaha nangkin turpuk on, aha ma na ro tu pingkiranta? Lumobi ma tongon hita di na mamestahon pesta Pentakosta na paduahon sadari on. Di jolo ni turpuk on, dung mulak halak Israel sian habuangan, pinaloas ni Raja Artasasta sian Asur, dung dipatunduk harajaon Babel. Dibaritahon do saluhut angka ulaon na pinatupa ni si Nehemia, laho paulihon bagas joro dohot parik ni Jerusalem naung magargar jala tarulang. Marhite huaso dohot hagogoon ni Jahowa. Dung simpul i, dirayahon nasida ma ari raya parlapelapean. Pitu ari nasida padodot marari raya. Dipatupa horong malim, margalepi manjaha buku patik ni Jahowa, martangiang manopoti dosa nasida sandiri, dohot hajahaton ni angka na niula ni ompunasida. Dipajojor nasida do huaso dohot hagogoon ni Debata Jahowa, mamungka sian panompaon, panjouon dohot pamilliton ni Debata di si Abraham. Panatap ni Debata di pardangolan na niae ni ompunasida di parhatobanan Misir, dohot haruruarnasida sian tano parhatobanan i, ro di angka pambahenan halongangan na balga saleleng di parhorsihan, jala dilehon tu nasida uhum angka na tigor, dohot angka patik hasintongan, aturan dohot tona angka na denggan. Alai marisuang do saluhutna i, marroha hajungkaton do nasida, jala dipajogal do tangkuhukna, jala ndang ditangihon nasida hata ni Debata. Jala ndang diradoti nasida angka tona ni Jahowa, alai gabe paolooloi hisapna do nasida saluhutna. Alani i ma disungguli hita marhite turpuk jamita sadari on, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta. Molo dung marhasonangan bangso Israel, sai mulak-ulak do pangalaho ni bangso i mangulahon angka na hinasogohon ni roha ni Debata, mamungka sian pamilliton ni Debata di nasida gabe bangsona. Diuhum Debata do nasida sian saluhut hajahaton i. Dipasahat Debata nasida tu tangan ni musu, asa dipasipal-sipal nasida, jala diparhatoban angka bangso marluat-luat. Alai nang pe songon i, sai tongtong do nasida marroha mago. Hape, songon pandohan na di ginjang nangkin, ndang olo horbo mangulahi tarrobung tu godung na sarupa. Aha do sialana? Adong pangantusion na sala di nasida, taringot tu pamilliton ni Debata di nasida gabe bangsona. Dihatindangkon halak Israel do, ia pamilliton ni Debata di nasida, dohot bagabagana pahothon harajaon ni si Daud, songon i nang di Sion dohot Jerusalem, na gabe ojahan ni habangsa ni portibi on. Hot do i ro di salelenglelengna, so pola ingkon mangaradoti dohot mangulahon uhum hatigoran, patik hasintongan, aturan dohot nasa tona naung jinalo nasida. Gabe mangkorhon ginjang ni roha do i, songon hata ni endenta na mandok, ginjang ni roha i do jumotjot ala pangalapan sala. Asa hinorhon ni i ma nasida sai marhinamago. Huria ni Tuhanta, i laos i ma na gabe parsiajaran na mansai arga di hita sadari on, di Minggu Pentakosta na paduahon on, disungguli do tu hita, asa sude hita angka na porsea di Tuhan Jesus. Di pesta parningotan hasasaor ni Tondi Porbadia on, hita papatarhon pangkorhon ni ulaon ni Tondi Parbadia i di parngoluonta siganup ari. Ulaon ni Tondi Parbadia i ingkon patar di ngolu siganup ari, songon i nang di panghobasionta di huria. Naeng lam patar di parsaoran dohot di tongatonga ni huria i parbue ni Tondi i, asa lam dapot hasadaon dohot holong ni roha di parsaoran siap ari. Parbue na songon i do na tarida di tingki songgop Tondi Parbadia tu angka sisean i. Dipargogoi Tondi i angka sisean i manjamitahon Kristus, jala mangula Tondi i di roha ni natorop na marpungu uju i di Jerusalem, marhite hata ni Debata na binegena. Naeng songon i ma dapot di hita di tongatonga ni huria, di ngolu ni angka sijamitahon hata i, dohot di ngolu ni angka na umbege hata i. Unang be sai mulahulak hita mangulahon hajahaton, songon Israel na jotjot mulahulak manimbil sian dalan patik dohot tona ni Debata. Nang pe songon i, ala sai umbalga do holong ni roha ni Debata, sai mulahulak do Ibana mangasii bangsona, songon i nang hita angka na porsea di partingkian sinuaeng on. Ala ni i ma, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, dipaingot do hita asa tongtong tapamanat ngolunta be, ulaonta dohot parangenta, manongtong ma patuduhon songon halak naung ginohan ni Tondi Parbadia i. Margogo hita mangarahon asa tamba bilangan ni na porsea tu Jesus, manang mangarahon angka na porsea mamujimuji goar ni Tuhanta i. Asa tongtong hita sude taruli di bagabaga haluaon naung pinarade ni Debata di hita. Selamat ari Pentakosta ma di hita saluhutna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan Debata Jahowa, naung papatarhon asi ni rohami tu hami marhitehite hatam na badia i. Suanhon ma bagas Tuhan hatami mian di roha nang ulaonnami, asa huparangehon hami parange na tama di jolom saleleng pardalanan ni ngolunami di hasiangan on. Amen.